ĩtina wa ene nthĩ kũnyungunyĩka mũno kumana na ũiiti mũthũku kauntinĩ ya Kitui, ndongoi kĩvathũkany'o nĩsyaĩte kyeninĩ kĩla kĩetete mathĩna mũveanĩ wa ũiiti kauntinĩ ĩĩ. Atongoi aa nĩmakũlya silikalĩ ya Kitui kwĩw'a kĩĩo kya mwene nthĩ na kũthĩnĩkĩa amwe moo. Evo MCA wa Tharaka Muthengi Ndagara na seneta wa kaunti ĩĩ ya Kitui Kĩo Wambua mayĩyava kũendeea kũsukumĩa silikalĩ kwaĩlya ũiiti. Na ĩndĩ ĩkĩ nĩ kĩlungu kya kelĩ kya ngewa yĩ mwanya ĩla tũmbaniwe nĩ Lina Musangi kya ũiiti, waũni wa ũiiti mwingĩ. Wĩ ngemi nĩmũkwenda natĩĩe ũthũkũmi wa mbesa syenyu kana ndikatĩĩe? Nthĩnĩ wa kĩlungu kya kelĩ kya ũkewa ũũ wa waũni wa ũiiti nĩtũneenie na ndongoi kĩvathũkany'o kauntinĩ ĩĩ ya Kitui. Nzika yoo nĩ sya kũthiana mawoni moo ĩũlũ wa thĩna wa ũiiti kauntinĩ ĩĩ. Titus Kasinga nĩ MCA wa ward ya Mumoni Mwingi ya ĩũlũ na ũla nĩ memba wa kamitii ka ũiiti mbungenĩ ĩĩ, ũla waweta kana bajeti ya ũiiti tayo ĩnetwe ilovia mbingĩ vyũ. Vala mwakanĩ wa silikalĩ wa 2024, 2025 ĩvanĩĩwe kũkwata bilioni 3.8, oweta ilovia ila mbingĩ nthĩnĩ wa kĩmanza kĩĩ kya ilovia ii ta itũmĩkaa kũĩva athũkũmi, kũua ndawa, kũĩkĩĩthya machines sya masivitalĩ nĩsyaseũvw'a, katĩ wa mavata angĩ. Mbesa ila sitonya kũtw'ĩka nĩsitonya kũtũmĩka katika maũndũ ma kwaĩlya maũndũ ma either kũvingũa dispensaries ila site mbingũe currently, katika budget ĩla tũendee kwĩka na kũprepare oyu nĩ 177 million shillings. O ta ũu Kasinga nũkũweta kana mũvea ũũ waĩle kwongelangwa ilovia no kenda kwaĩlangya ũiiti. Oweta kana kĩmwe katĩ wa syĩndũ ila iseũvĩngĩĩsa ũthũkũmi vaa kauntinĩ ya Kitui nĩ ngarama ya ĩũlũ ya kũĩva athũkũmi wenda wage bill. Te mavingũe, Mumoni na sivitalĩ vakuvĩ inya, ve kwa Musia, ve Kaliwa, ve Thua na ve Mĩkaũnĩ, na yu nĩ Katolĩ, nĩ aseni itano. Na kũla kũngĩ no ta ũu. Na kwoou, woni wakwa nĩ kana Ministry ya Health yitũ ya County Government ya Kitui nĩ kũnini between 4 billion and 4.5, nĩ kana tũtonye kwĩthĩa tũtonya kwĩanĩsya ũiiti nesa. Wage bill. So wage bill nĩyo kĩndũ kĩla kĩnene katika kaunti yitũ ya Kitui, na until we address the issue of the wage bill, overall wage bill ya county government ya Kitui at the moment is between 45 and 48%. Legally, yaĩlĩte kwĩtha ĩ 35% kwa national government, kana nĩ ma increase funding kwa county governments, nĩ kana governments ĩtonye kwĩyũngamĩa. Ona ministry ya health ĩkatũngwa katika national government, it will not help because the same problem will persist. Muthengi Ndagara nake nĩ memba wa mbunge ya kaunti ĩĩ asakwĩtwe wodinĩ ya Tharaka, vala ũkũweta kana ndũa ila ite sivitalĩ ta syo sikwĩkĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ nĩmakwata masivitalĩ ũndũ ũmwe na masivitalĩ ala matathũkũmaa kwambĩĩsya ũthũkũma. Gavana ameweka mikakati na tulisema maeneo ambayo hayajawahi kuwa na dispensaries yajengewe dispensaries kwanza, alafu yale maeneo mengine ambayo tayari yana mahospitali ndiposa yaweze kuhudumiwa. Na kwa mfano, jamii yangu ya Tharaka tunajua kwamba ni jamii ambayo ni one of the marginalized areas na ambayo huduma za afya ni nadra sana kupatikana. Nũumya wĩto kwĩ silikalĩ ya kaunti ĩĩ ungu wa mũvea ũũ wa ũiiti ĩkĩĩthye kana kĩsio kĩĩ kya Tharaka nĩkyakwata sivitalĩ wa kĩwango kya level 4 no kenda ene nthĩ kĩsionĩ kĩĩ maeke kũtambũka kauntinĩ mũtũi ya Tharaka Nithi kũkwata ũiiti. Placenta zinawekwa wazi na zinaliwa na mbwa huku. Na kwa hivyo ni jambo ambalo ni la kudhalilisha na la kutia hofu zaidi, wakati kwamba tuna idara zetu za afya na ni karne hii ya 21. Manake umeona kile wakati watoto wangu wamekuwa wakiumwa na nyoka wanakufa, wengine wanaumwa na mamba wanakufa, wengine wanafanyika, wakina mama wanapatikana kwamba wanataka kujifungua kule milimani, manake kuna shida hata ya barabara, inakuwa kwamba akina mama wanapoteza watoto kwa ajili kwamba huduma zetu ama mahospitali zetu ziko mbali. Na jambo moja ni kwamba tunahitaji kupewa level 4 hospital hapa, hospitali ambayo mojawapo ni kubwa, manake huduma nyingi ambazo wananchi wangu wanapokea, wanapokea Embu County, kilomita zaidi ya 30 kutoka huku. Wengine wanapelekwa Tharaka Nithi County. Watoto wangu wote ukiangalia hata birth certificate zao wanazaliwa maeneo mengine, manake hakuna huduma ambazo zinapatikana hapa kwangu. Onenea sokonĩ wa Wĩngemi nĩ wodinĩ ya Nuu Mwingi ya katĩ, na vala ũnavingũa ĩseso ya ene nthĩ kũkwata ũiiti wa mana ũndũ ũmwe na ndawa ungu wa Kĩo Wambua Foundation. Seneta wa kaunti ĩĩ nũkũlĩsye silikalĩ ya kaunti ĩĩ wetha nĩyĩemetwe nĩ mũvea ũũ wa ũiiti yĩũnengeleanĩle kwĩ silikalĩ ya katĩ othingĩlĩle kana ũiiti mwaĩlu waĩle kwĩw'a mũsitalĩnĩ wa mbee. At the end of the day, these are projects that are supposed to help our people. For heaven's sake, I want to ask the county government of Kitui to move beyond petty politics, because a lot of these things can also get very petty. Time to deliver services to our people. Let efforts be made, and let those efforts be seen to be made for those facilities to be equipped so that our people can access medical care. That's all we're asking for. O ta ũu nũwetie kana nũkũendeea na mũsimamo wake wa kũmatetea ene nthĩ no kenda kũĩkĩĩthya kana ilovi ila kaunti ĩĩ ya Kitui ĩkwataa kuma kwĩ serikali ya katĩ nĩsyatũmĩka ũndũ vaĩle. Ngwatĩĩa nĩ make sure kana mbesa ii nĩsyathũkũma mwene nthĩ wa kaunti ya Kitui. Ti mbesa syakwa, ti sya gavana, nĩ mbesa sya mwene nthĩ wa kaunti ya Kitui. Lakini nambĩa kwatĩĩa, ngwambĩa kwĩwa nĩnambĩĩie ũthũka, ngũkwatwa kũumangwa, kwĩtwa masyĩtwa mate makwa. Na nyie kĩla neeka no kwatĩĩa mbesa ila neetie, kũyũmanya kana siendee nesa. Mbee wa ene nthĩ 1000 nĩmaneyumĩlĩte kũkwata ũiiti wa mana, na vala kwĩanana namo manawetaa kana masivitalĩ maingĩ mai ndawa, na vala matambũkaa mĩendo mĩasa kũkwata ũiiti ũndũ ũmwe na masivitalĩ kwĩthĩa mate ndawa. Tũineena na minista mũveanĩ ũũ wa ũiiti kauntinĩ ĩĩ, Ruth Koki, kwa nzĩa ya simũ, nũnawetie kana ndena livoti ya kana ene nthĩ nĩmathooaa ndawa nza wa masivitalĩ, kumana namo kũweta kana kũi ndawa masivitalĩnĩ, vala waweta kana ũnyaĩĩkya wa ndawa nĩ ũendeeye. Machine is under normal maintenance, but there is oxygen at the hospital. I'm not aware about that. I can check, but I'm not aware about that. Ningĩ ndawa sivitalĩ syetiwe. Nũmakũlilye, nũnengie nĩ na management kana ũneenie na wau. Ndawa nĩnetiwe sivitalĩ. Ene nthĩ ma kaunti ya Kitui, na mũno kĩsionĩ kĩĩ kya Mwingĩ, mena waũni wa kwona ũiiti ũkwaĩlwe, na mũno masivitalĩnĩ, na vala yu metho moo melekele ngavana wa kaunti ĩĩ ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Mwingĩ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi.